بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اغفر لي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار، يا رب العالمين. اللهم يا رب بيت العتيق، أعتق رقابنا ورقاب والدينا ورقاب أستاذنا ورقاب الجميع المؤمنين والمؤمنات من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا رب بيت الحرام والبلاد الحرام والمشعر الحرام والحل والحرام والركن والمقام، أبلغ لروح سيدنا ومولانا محمد منا السلام، تحية وسلاما. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا نبي الله، السلام عليك يا حبيب الله، خلصنا وأجرنا والدينا وأستاذنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمشركين. يا جبار، يا قهار، يا ذا البطش الشديد، خذ حقنا وحق المسلمين ممن ظلمنا والمسلمين وتعدى علينا وعلى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصرنا وإخواننا المسلمين والمسلمات والمجاهدين في فلسطين. اللهم انصرنا وإخواننا المسلمين والمسلمات والمجاهدين في فلسطين. اللهم انصرنا وإخواننا المسلمين والمسلمات والمجاهدين في فلسطين برحمتك يا أرحم الراحمين. ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. الحمد لله. الحمد لله وحده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا وبالقرآن إماما وبالكعبة قبلة ولجميع المؤمنين والمؤمنات كلهم إخوانا. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع برحمتك يا أرحم الراحمين. Nyang ulôn tuan muliakan, bandum gurée-gurée ulôn tuan nyang na di dalam keumasjidan nyang mulia nyoe, nyang kamoe hormati, lagée kamoe muliakan keupada mandum panitia remaja Masjid Baitul Munawwarah nyang geutanyoe cintai nyoe, masjid kebanggaan masyarakat Lancang Raya, wabil ammah untuk masyarakat muslim di mana pun berada. Nyang ulôn tuan hormati, mandum ureuëng syik-ureuëng syik kamoe, inong dan agam, nyang ka tateurimong panggilan Allah Rabbul Izzah, Po alam yang telah menciptakan hidup dan kematian, yang telah menciptakan segala macam urusan. Nibak beungoh nyoe geutanyoe ka tateurimong panggilan Allah, tateurimong nida Allah, "Falyukabbir," maka hendaklah bertakbir, mengucapkan kebesaran Allah, di atas nikmat yang telah Allah Taala berikan kepada hamba-Nya, yakni menjalani ibadah Ramadan beserta puasa, beserta amal kebajikan yang di dalamnya. Hana mudah untuk talewati sibuleuen Ramadan, bermacam keluh kesah, bermacam cobaan, bermacam rintangan, segala macam hal, beda manusia, beda cobaan, beda manusia, beda juga kejadian. Na hal-hal tertentu nyang hana saban geutanyoe deungon gob, nyang na hal tertentu nyang berbeza kejadian geutanyoe bak ureuëng laén. Óh watée geutanyoe tamulai Ramadan dari awal mula hingga deungon uroe nyoe. Apabila Ramadan sudah berlalu, apabila Ramadan sudah genap perjalanan hilalnya, maka masuklah Syawal, mulai beuklam. Geutanyoe ka tatakbir, karena ka tadeungoe pengumuman uroe raya ka trok, aneuëk buleuen ka deuh, walaupun geutanyoe hana tangieng deungon mata ulée droe, tetapi karena geutanyoe husnuzan bagi ureuëng-ureuëng nyang beriman, tahusnuzan kepada ureuëng-ureuëng nyang ka neuberikan kepercayaan, yang punya ilmu pengetahuan untuk melihat kapan Ramadan berlalu, kapan Syawal menjemput untuk bertamu, maka geutanyoe ka tamuroe raya. Cuman juga na selisih pendapat, na yang berbeza antara geutanyoe dengan hamba Allah, umat Nabi Muhammad yang lain, bak tempat-tempat yang lain. Na bak tempat-tempat tertentu yang memang uroe nyoe mantong neumo Ramadan, gohlom uroe raya. Adakah itu salah? Tidak ada salah. Man pakon ék han saban, meunyoe saban teungku kon donya na ni. Maka lôn peuingat, bék na bahasa yang kita tidak memahami ataupun vonis yang geutanyoe hana tamengerti. Beutôi geutanyoe, salah ureuëng laén. Beutôi ureuëng laén, salah geutanyoe. Itu lebih baik daripada geutanyoe menyalahkan gob, tajak peubeutôi droe teuh. Mandum na pedoman, mandum na pandangan, na hujah, na dalil, yang dalil tersebut lengkap meutuléh di dalam kitab yang sahih, kitab muktabar yang ka lheueh neupeulajari oleh orang-orang yang diberi hak mengerti oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka nyoe beungoh uroe raya, beuklam geutanyoe ka tateupeue nyang bahwa beungoh nyoe adalah uroe meumeuáh-meuáh, uroe nyoe uroe Allah neumeujanji neupeulengkap kekurangan geutanyoe seulama buleuen Ramadan. Insya Allah, dari beuklam hingga deungon eunteuk ilôp mata uroe seupôt, meunyoe uroe raya Idul Fitri, Allah masih menyempurnakan kekurangan-kekurangan hamba, kejanggalan-kejanggalan hal nyang na bak manusia. Bagi beurangkasoe mantong nyang neusayang lé Allah, nyang neupiléh lé Allah, nyang neugaséh lé Allah, untuk neuberikan hidayah, neuberikan rahmat dan keampunan, dan juga mendapatkan bonus merdeka daripada api neraka. Maka bagi ureuëng nyang modern nyan, tameudoa buroh geutanyoe nyang neupeurasa di dalam jiwa teuh nyang bahwa kita sedikit mendapatkan maunah Allah selama menjalani ibadah Ramadan. Pat tanda geutanyoe mulai beungoh nyoe, geutanyoe tasadari diri, bukan orang lain yang salah, tapi kita juga banyak salah. Meunyoe tapeusalah gob tok, han tateb akui salah droe, berarti lé geutanyoe talewat buleuen Ramadan baroe kon deungon kesadaran jiwa, tetapi bagaikan orang yang sedang bermimpi, yang menjalani tidur, yang tidak pernah mengerti bagaimana kejadian yang sebenarnya yang telah terjadi. Semoga bék na di antara geutanyoe nyang melihat kekurangan bak ureuëng laén, leubeh jai kekurangan droe teuh. Ngon karena geutanyoe na kekurangan droe, sehingga deuhlah kekurangan gob macam-macam. Meunyoe geutanyoe ureuëng nyang sempurna iman, sibuleuen peunoh tanyoe meudoa, Allahumma ja'alna bil imani kamilin, sampai dengan selesai. Maka uroe nyoe hingga dengan sithon ukeue, meunyoe na panyang umu geubri lé Allah, baru tadeungoe lom doa nyan seurentak teubaca. Óh watée geutanyoe mantong neupeujaga, neupeubleuet mata lé Allah dalam dunia. Syedara-syedara meutuwah, hadirin muslimin nyang dirahmati Allah. Nibak beungoh nyoe, lôn tuan lakée meu'ah beurayeuk-rayeuk that meu'ah. Mungkin na nyang hana teupeue pakon ilée biya, ureuëng-ureuëng thot khutubah uroe raya bak seumeujid nyoe, hai makna jih droeneuh sabe-sabe, kon hana lôn gantoe ureuëng laén ma, kon hana lôn gantoe ureuëng laén ayah, teutapi ka lheueh lôn peugah Jumat baroe, kareuna neumaklumi, nyoe keuh lagée nyoe keuadaan lôn uroe nyoe, lheueh lôn kheun, watée dudoe ka tuwoe kareuna hana ureuëng peuingat. Teupaksa payah tagantoe acara bak gob, óh watée dudoe ka payah tawoe droe teuh bak teumpat droe nyang hana mungkin lé tayue jak gob, kareuna watée cuman dua lhée uroe treuk. Seumoga geutanyoe dapat tameungerti, dapat tamaklumi keukurangan geutanyoe maséng-maséng. Hadirin muslimin nyang dirahmati Allah. Uroe nyoe sabe tapeugah, uroe raya sabe-sabe hana beda. Uroe raya sabe-sabe sama antara uroe raya nyoe deungon uroe raya nyang ka u likot. Beda, na beda, beda ngon hana beda bak jiwa geutanyoe nyang teurasa. La'allakum tattaqun. Tujuan melewati Ramadan, Allah neuneuk seubaru buku, Allah neuseubaru darah, Allah neuseubaru keubajikan, Allah neuli keujahatan. Itulah tujuan Ramadan Allah Ta'ala berikan. Tetapi Ramadan uroe nyoe hanya tinggal kenangan. Meunyoe teukeudi geutanyoe bak malam nyoe, bak uroe nyoe, tapeugah ka lheueh talewati Ramadan. Uroe nyoe adalah Idul Fitri namanya. Artinya, kita kembali kepada kesucian. Makna suci, bebas daripada dosa. Makna suci, bebas daripada kejahatan jiwa. Makna bebas, na bersih, na fitri nyan bak geutanyoe ataupun hana, nyan hana soe jaweueb. Nyang ék jaweueb adalah pribadi geutanyoe nyang mantong udeb hingga deungon beungoh nyang mulia nyoe. La'allakum tattaqun. Buktikan nyang bahwa kita bukan produk gagal. Buktikan nyang bahwa geutanyoe kon manusia nyang gagal. Buktikan geutanyoe nyoe adalah bukan orang yang melewati Ramadan tanpa ada perhitungan. Na kekurangan, deuh le kekurangan. Tinggai taraweh, hana timang bak tapuasa. Ada gala na hal-hal nyang laén nyang ka lheueh geutanyoe rasa. Tinggai tasbeh dan lain sebagainya. Mandum uroe nyoe ka mulai teulah. Nyoe keuh nyoe gambaran uroe kiamat. Ha, uroe raya, ban dua boh uroe raya, baik uroe raya nyoe ngon uroe raya Aidil Adha, itu adalah gambaran perjalanan manusia menuju hari kebangkitan yang sebenarnya, yakni menuju kepada tempat yang abadi, yakni uroe kiamat. Kiban hi uroe kiamat, nyoe keuh lagée nyoe. Teulah ubé raya teulah. Mandum geutanyoe takheun nyang bak uroe nyoe hana abéh tameuteraweh. Teulahlah dalam até. Nak meuhana tapeuikot, mungkin abéh teraweh geutanyoe. Meunan cit hal-hal nyang laén. Nyoe uroe nyoe teungku uroe teulah. Ada makna penyesalan geutanyoe bak uroe nyoe. Neujaweueb dalam Al-Quran keu gambaran uroe kiamat. La yanfa'un nadimin. Adak taklik uroe nyoe tarok ie mata darah, hana lé Ramadan. Karena Ramadan ka igubah geutanyoe. Barô seupôt Ramadan terakhir. Di dadah geutanyoe terasa dengan hana, nyan tergantung dengan linangan air mata, baik secara nyata ataupun dengan até geutanyoe. Meunyoe geutanyoe ureuëng toe deungon Ramadan, toe deungon ibadat, na nilai takwa meutamah meubacut dalam jiwa geutanyoe nyang neubri rahmat, nikmat, keukuatan oleh Allah. Meuri seudeh teuh, kon seunang keu teungku uroe raya. Nyang seunang uroe raya, ureuëng nyang hana geuteungoh keugeumbiraan nyang neujanjikan lé Allah Taala nyang seubeuna-beunarnya. Aneuëk miet teungku nyang seunang ngon uroe raya. Ureuëng nyang hana cita-cita keu uroe kiamat, nyan nyang seunang deungon uroe raya. Tapi bagi manusia nyang beriman, sebagaimana nyang ka lheueh neusampaikan oleh Rasulullah, para malaikat, lat batat kayée batée, mandum klik, mandum weueh, mandum mok, peugét rahmat nyang agong, Ramadan nyang karim, Ramadan nyang sangat mulia di antara segala bulan, jih teungku hana lé. Makanya Nabi neupeugah, alangkah sangat celaka, alangkah sangat buruk manusia nyang na dalam dunia. Ipeugah droe beriman, ipeugah droe ureuëng Islam, ipeugah droe umat lôn. Dia banyak kekurangan, dia telah melakukan kejahatan, dia telah melakukan bermacam-macam dosa. Dan Allah memberi kesempatan kepadanya untuk bertemu dengan Ramadan. Yang disayangkan, Ramadan ka lewat, dosa mantong bak thon. Ramadan ka ikeubah geutanyoe, dosa mantong sajan geutanyoe. Nyan manusia paleng brok nyang na bak beungoh nyoe. Adakah roh geutanyoe? Mandum teungku roh teuh. Meunyoe memang hana geupeuroh nyang gét lé Allah, teutab roh. Tapi meunyoe geutanyoe bak beungoh nyoe, ureuëng nyang hana roh dalam ceulaka gara-gara lewat Ramadan, artinya na kureueng dosa lah seulama buleuen Ramadan, seulama geutanyoe berpuasa, seulama tameutraweh, seulama geutanyoe tameuseulaweuet-meuseulaweuet, tatasbeh dalam buleuen Ramadan. Meunyoe memang ata nyan na, hi tanyoe hana brat that ceulaka, beungoh nyoe weueh teuh teungku. Han brok akai geutanyoe. Geutanyoe han lé meunjadi manusia nyang jahat peurangui teuh, nyang brok até teuh deungon apa nyang telah geujanjikan lé Allah. Tapi, bagi ureuëng nyang hana geubri ata nyan lé Allah, nyan pat nyang taduek teungku tanyoe aloh-aloh. Lam seumeujid hai taduek, bak Jumaat hai tajak ya agam-agam, bak jak beuet geutanyoe meuri brat badan teuh. Sibuleuen tacuci darah, han suci darah geutanyoe daripada dosa nyang ka lheueh geutanyoe peubuet, nyang ka meudarah gapah deungon buet dosa, nyang ka meudarah gapah deungon makanan nyang salah, nyang ka meudarah gapah deungon bermacam-macam keujahatan nyang telah dapat mengotori jiwa. Sibuleuen tapuasa, tatheun deuk, tatheun grah, tanyoe hana perubahan lheueh Ramadan. Maka, wahai saudara meutuwah, ingat, itu bertanda alamat, na'udzubillah min dzalik, kita orang yang gagal melangkah di dalam dunia. Tetapi, kesempatan masih ada. Meunyoe maté gohlom, mantong na watée tanyoe tapeugah haba deungon Allah. Adak pih hana sama that deungon buleuen Ramadan, teutapi mantong na keuseumpatan. Nyang peureulée geutanyoe ingat, meunyoe dalam Ramadan hana takeubah seumayang, bék lé geutanyoe tatinggaikan seumbahyang. Rayeuk that dosa ureuëng nyang hana seumayang. Beurangkapeue keubaikan tanyoe peubuet, teutab hana nilai meunyoe hana seumbahyang. Ureuëng geutem puasa, tan geutem seumayang, geutem boh jakeuet fitrah, tapi tan geutem seumayang, nyan na neuteuoh kiban hi, sama lagée keujadian. Peue keujadian? Ié krueng itamong u laôt. Ié krueng ibeudôh ijak u laôt. Dari phon jeuet krueng, dari phon jeuet laôt. Laôt bak-bak thot keudroe iduek. Tidak pernah sampai dengan hari ini air sungai bisa menawarkan air laut. Gohlom. Gohlom keujadian. Artinya, apapun kebaikan yang tanyoe lakukan, sedangkan bak geutanyoe na keujahatan nyang terlalu besar, yaitu keujahatan tatinggalkan sembahyang. Meunyoe sembahyang hana, nyoe hana tatuho mé ibadat nyan. Peureuté lagée ureuëng geuseuet ié lam banjir, ka ngop gampông, ka ngop rumoh. Tabeudôh geutanyoe tacok tima, taseuet ié u rumoh, seudangkan dileuen geutanyoe peunoh ié. Tacok ié dalam rumoh, tapeuek u luwa, ibeudôh ié i luwa, itamong u dalam. Nyan beumakna, artinya nyan beubandingan antara ureuëng na geuibadat, na geupeubuet-buet nyang taat, teutapi gobnyan geulakukan buet maksiat nyang beurupa maksiat nyang besar, yaitu sembahyang. Nyan, nyoe bék na lé ureuëng nyang tinggai seumayang, baik nyang muda ataupun nyang tuha. Leubeh-leubeh geutanyoe nyoe teungku taakui na maté. Sidroe-droe syedara tanyoe taintat u kuburan. Tanyoe pajan, meunyoe nyoe masalah hana yo teulé, berarti teungoh tanyoe han ureuëng hana lé até. Nyang udeb lam donya nyoe ka meujak-jak ka lagée imé lé geunteun. Hana lé sapeue na bak geutanyoe. Hana lé keukuatan sapeue bak geutanyoe. Dan uroe nyoe uroe raya. Lôn tugaih lôn peuingat, sama cit ngon lôn peuingat droe keudroe. Tanyoe na mak teuh, tanyoe na ayah teuh, tanyoe na keuluwarga. Maka, ngon sabab Ramadan nyang beurlalu, ka lheueh tadidik lé geutanyoe jiwa, ubé-bé ék tadidik. Tanyoe na masyarakat teuh, na jiran teuh, na ureuëng kaya, na ureuëng gasien. Hari kemenangan pada hari ini adalah orang yang sangat mengerti dengan makna kelaparan. Uroe raya adalah ureuëng nyang geubri peumahaman lé Allah apa makna lebaran nyang seubeunarnya. Kon masalah meutuka bajée uroe raya, kon nyoe masalah. Nyan masalah pandangan dalam donya dan ureuëng nyang han sép pikeran nyang tinggai dalam donya nyoe geujok lé Allah. Tapi, tujuan tameuuroe raya, taneuk rasa lé geutanyoe bagaimana keluh kesah, lelah, dan gundah seulama geutanyoe berpuasa. Seulamat hana puasa geutanyoe nyang ka u likot. Geutanyoe dari beungoh tapuasa sampai trok seupôt. Hana tatujan minét teuh nyang ka bateue pahala. Hana tatujan minét teuh, na'uzubillah, kadang bateue puasa. Tanyoe ka lheueh tateundeuk, geutanyoe ka tatu'oh susah, beureumacam-macam susah. Bak beungoh nyoe, coba bandingkan keuhidupan geutanyoe deungon gob, nyan kheueh nyan peurbandengan nyang na bak uroe kiamat. Uroe nyoe na ureuëng teungku bajée uroe raya geusôk, ladôm saboh, ladôm dua, bahkan leubeh. Nyang ladôm geusôk bajée tuha, nyang ladôm memang hana bajée sama sekali. Bagi ureuëng nyang gasien-gasien, bagi ureuëng nyang yatim-yatim, meunyoe hana igaséh lé ureuëng laén, hana soe jak jok meubacut. Peue keu mak meugang baroe, fitrah, beuklam, dan lain sebagainya, maka gobnyan hanya melihat lebaran ada, kemenangan datang, tetapi nyang gobnyan rasakan adalah kegundahan, kesedihan yang sebenar-benarnya. Nyan teungku fakta realita di lapangan. Nyoe beungoh nyoe geutanyoe meupakaian putéh, bak beungoh uroe raya geuyue meukalon-kalon. Tanyoe takalon ateueh gob, gob ikalon ateueh geutanyoe. Na ureuëng uroe nyoe geusôk bajée-bajée meutampai. Na ureuëng uroe nyoe geusôk bajée-bajée nyang hana panyang. Kiban makna hana panyang? Bajée ka ubeuet, barô-barô, tapi sapai paneuk. Ija krông geupanyang, tapi ija krông nyan sang, han gét paih bak geupakée. Meunan silukum tanyoe ya inong-inong dan lain sebagainya. Begitulah nanti pada hari kiamat, tidak akan pernah terasa cukup. Na ureuëng uroe kiamat na bajée, na ureuëng hana sapeue na, na ureuëng na naungan, na ureuëng hana naungan sapeue, hana bantuan. Makanya selama Ramadan baroe, geutanyoe na tameudoa, "Wa tahta liwa'i Sayyidina wa Maulana Muhammadin yaumal qiyamati sairin." Wahai Allah, ngon beureukat kamoe meuseulaweuet keu Nabi Muhammad, ngon beureukat kamoe meuseulaweuet keupada baginda Nabi keukaséh Droe, ya Allah, bék sampai singoh uroe kiamat kamoe na adée lam uroe tarek, kamoe nyoe, ya Allah, hana neubri naungan, kamoe nyoe hana neujok sapeue, ya Allah. Wa ilal haudi waridin, dan seumoga geutanyoe tareumpok cit ié krueng Kal Kausar, sebagaimana nyang ka lheueh geumeujanji lé Allah, nyang ka lheueh geujok bak Rasulullah berupa mukjizat, nyang mukjizat nyan untuk menenangkan jiwa hamba Allah, jiwa ureuëng nyang trok bak uroe kiamat, ureuëng nyang geureumpok cit ié krueng Kal Kausar, maka dia tidak pernah terasa haus hingga trok gobnyan dalam syurga. Seulama geuikuti persidangan tanpa makanan, tanpa minuman, lagée nyoe uroe tarek lawét nyoe teungku seulama puasa. Leubeh-leubeh tanyoe jinieum teurasa that kareuna hana ujeuen meubacut. Dari phon Ramadan hingga teungoh uroe nyoe seubuem sabe-sabe. Ngon Maghrib mantong seubuem, Suboh mantong seubuem. Aloh alah teuh, reuôh reuah, paki keuh uroe kiamat syedara meutuwah. Maka nyoe tameukalon-kalon lah, tameungieng-ngieng. Cuman lé kamoe nyang ka neupeutuha lé ureuëng droeneuh, bak beungoh uroe raya geuyue peuingat cit, putra geuyue peuingat, na sunnah nyang jangan kita tinggalkan. Teuh sunnah, nyang peurtama sunnah takbir, nyang keudua sunnah membayar zakat, nyang peurtama sunnah membayar zakat, nyang keudua sunnah takbir, nyang keulhée sunnah memaafkan antar sesama insan. Bék tapeugah-peugah tanyoe hana salah, bék peugah-peugah tanyoe hana dosa. Semua kita punya salah antar sesama manusia. Hana rayeuk na ubeuet, hana langsong na dalam até. Nyan uroe nyoe teungku bék kubah-kubah lé tanyan. Beugadôh aju keudeh. Lagée ilôp mata uroe barô seupôt, meunan tapeulôp ubena masalah. Hai masalah donya, kah tapeuintat lagée mata uroe lôp barô seupôt. Bék tapeuteubiet lé beungoh nyoe. Nyoe rugoe teuh. Hana pat tatempé. Ilôn tugaih lôn peugah. Ilôn tugaih lôn peuingat. Sira lôn peuingat keudroe lôn, kon keudroe neumantong. Ramadhan ilôp, adak jeuet ubena desya geutanyoe beuilôp. Beungoh nyoe ka peungeuh, adak jeuet cahya nyoe beumeucahya mata, beumeucahya mata até, beumeucahya mata ulée, peue teuma meucahya. Kita hanya menuju dalam ridha Allah. Sisa-sisa umu nyang geukeubah lé Allah, bék tajak peuhabéh bak buet nyang hana faedah. Dum ka tabeuh-beuh, meutingat teutan untuk tagantoe. Hai syedara meutuwah, nyang rugoe kon gob adalah droe geutanyoe. Oleh nyan, bék talupakan sunnah. Ihya'us sunnah, sunnatun Nabi. Bak beungoh uroe raya geuyue peuudeb sunnah Rasulullah. Peue teuma sunnah nyan, sunnah berbagi. Meunyo na péng leubeh, kalon ureuëng nyang hana péng. Bék yo neuteuku neumeuseudeukah. Rasulullah ka lheueh geumeusumpah, "Wallah, la faqra liman tasaddaqa." Demi Allah, nyang meuseudeukah nyan han papa, han gasien. Nyang keudua, Nabi neumeusumpah, "La zilla liman afa," demi Allah, yang mau memaafkan kesalahan orang lain, maka tidak ada kehinaan bagimu. Tapeumeu'ah salah gob. Ijih han item peugah haba ngon tanyoe, tabeudôh tanyoe tapeugah haba ngon jih. Na rhot glah teuh, na rhot martabat. Ék teusuet bajée geutanyoe, ék teulhon geutanyoe. Wallah, Nabi neumeusumpah, demi Allah, nyang tem peumeu'ah salah gob, lôn jamin droeneuh hana reundah martabat. Tapi nyang brôk ureuëng nyang han tem peumeu'ah. Nyang beungoh nyoe beungoh uroe raya. Kok hék ka tameuseulaweuet. Bahkan meunyo bak geutanyoe inoe Lancang Raya nyoe sika tatamah seulaweuet seulama Ramadhan. Meunyo awai, awai-awai beurojih, hana tapakat tamah. Kon tapeugah ureuëng hana tamah hana gét. Cuma tanyoe tacuba bacut-bacut tatamah. Ka sama rakaat ganjil ngon rakaat geunap, bak geutanyoe seulaweuet ka lhée goe. Dang-dang ék tapeutujoh. Bék tapike bangkrot teuh, bék tapeugah buet droe bak ibadat. Meukarat uroe kiamat teungoh hana soe tamah ibadat geutanyoe. Ka lheueh takheun, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala Sayyidina wa Maulana Muhammad, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin Nabiyina wa Habibina wa Syafi'ina wa Zukhrina wa Maulana Muhammad." Ka tatamah nyan. Meunyoe awai-awai bak rakaat ganjil tiga. Seulama tawoe keunoe, tameupeulaku bacut-bacut, ka tatamah. Seumoga tambahan nyoe teungku bék lé takureueng. I Nabi neupeugah saboh treuk, "Wallah la izza liman haqida." Tidak akan pernah ada kemenangan, baik di dunia dan di akhirat, bagi manusia yang dengki kepada nikmat gob. Bagi ureuëng nyang hana seunang keupada seunang ureuëng laén, han meunang geutanyoe. Tanyoe ureuëng brôk até, tanyoe ureuëng kuéh. Kiban nyang geukheun ureuëng kuéh, bak tanyoe han tabi gob bi beungéh teuh. Watée na ureuëng laén jibantu ureuëng, i tanyoe ka tamupat, ka tabeureughibah, ka tapeugah meunoe, tapeugah meudéh. Meunyo na ureuëng nyang ka leubeh dalam udeb tanyoe, meunyo na syedara geutanyoe nyang ka leubeh langkah ukeue bacut, nyan tamita ngon untuk taupat ureuëng nyan, tapeubrôk jih, tamita cara jih nyan peubrôk. Na meunang geutanyoe? Tidak akan pernah ada kemenangan bagi para pendengki, kata siapa? Kata Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, nyoe ka beungoh uroe raya. Akai-akai brôk nyan tapinah. Hana soe teupeue brôk tanyoe memang nunggu. Nyang teupeue brôk tanyoe, droe geutanyoe. Maka tersenyumlah dengan segala masalah. Tersenyumlah dengan segala cobaan. Ureuëng nyang hayeue adalah manusia yang bisa melewati cobaan dengan senyuman. Nyan nyang lagak ureuëng. Peue teuma tameungeuluh that. Dalam donya nyoe siat ka lagée nyoe. Droeneuh na masalah, lôn na masalah. Masing-masing kita punya masalah. Tapi yang bisa menyelesaikan masalah geutanyoe Allah. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Watée gagal perjalanan geutanyoe, tanyoe na tapeugét usaha gagal. Geutanyoe na tapeugét reuncana hana trok hon. Nyan soe taneuk peusalah, tapeusalah aneuëk, tapeusalah peurumoh, tapeusalah lakoe, peusalah meulintée, tapeusalah ureuëng gampông. Ka jawai geutanyoe, ka pungo geutanyoe nyan. Kenapa kita berani menyalahkan orang lain? Kamu yang gagal, kenapa orang lain yang salah? Man nyang beutôi pakiban, memang sibuk jih gagal lôn, memang sibuk jih hana jadeh lôn. Hai syara meutuah, woe bak Quran. "Wa may yattaqillah," siapa yang bertakwa kepada Allah. Tanyoe tapuasa, baru uroe nyoe teungku hana tapuasa. Nyoe singoh ka tapuasa lom, artinya ka sah lah. Nyang cok Syawal singoh, nyang cok puasa nam singoh, ka bereh, ka jeuet cok lom. Meunyoe hana tatuho jak saho, ka jeuet tapuasa ju keudeh. Nah, ka jeuet tapuasa lom. Dan bék tatinggalkan puasa nam nyoe, apapun cerita jih, walaupun bacut-bacut. Nabi neupeugah, "Hai syara meutuah, hana gagal geutanyoe buet gob, tapi kegagalan kita bukan karena orang lain, tapi kitalah yang gagal." Watée geutanyoe hase tajak seumayang, ka meudaleh hamé ta-eu sijih. Watée geutanyoe hase tajak bak teumpat ibadat, gara-gara geutanyoe hana galak teuh keu gob. Hana jadeh tajak bantu gara-gara geutanyoe ka tangieng ibantu lé sijih. Ikée meunyo ka roh jih hana kuat tem lé. Ilôn pulan, ilôn pulen. Hai syara meutuah, nyan nyang gagal kon gob. Watée droeneuh hana jadeh neumeuseudeukah, neupike rugoe gob. Droeneuh nyang hana jadeh na pahala. "Wa may yattaqillah," siapa yang bertakwa, masalahmu akan dihilangkan oleh Allah. "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib," ureuëng takwa teungku habéh péng geuh. Ureuëng takwa hana béh raseuki geuh. Hana geubi péng geubi sehat, hana geubi péng geubi pikeran lé Allah. Dumpeue geujok lé Allah, sabab nyang geukheun rezeki bukan cuma uang. Man kiban si até geutanyoe hana trok hot nyan soe salah. Kalau perjalananmu sudah dalam keadaan tak mulus, meunyoe tanyoe hana aman bak tameulangkah, maka periksalah nilai takwamu kepada Allah. Makin gét takwa, makin mudah bak talangkah dalam dunia nyoe. Makin kureueng takwa geutanyoe, makin jai masalah dalam udeb geutanyoe. Lôn hana lôn peugah keu si A, lôn hana peugah keu si B, tapi lôn nyoe teungoh lôn peugah kepada jiwa lôn, lôn juga manusia, aneuk keturunan Adam. Saya sedang mendidik diri sendiri. Pengalaman cék teungku tapeugah beu. Nyoe ureuëng droeneuh panitia inoe dayah nyoe. Panitia masjid, panitia maulid, panitia dumpeue-dumpeue. Terlibat langsung ngon hana terlibat, ureuëng droeneuh terlibat. Tanyoe kan, nyoe lôn peugah rahsia cék inoe beu. 8 thon geutanyoe ka tapeugét maulid inoe di Lancang Raya, nyang tapeugét maulid tacok teumpat inoe dayah. Artinya nyan maulid lhée boh gampông lah. Dan maulid ureuëng-ureuëng laén. Tanyoe panitia dan blah deh lom na Matang, bukon na Matang Raya. Nam goe maulid. Neutanyong bak panitia, na panitia lam kawan nyoe sabe teuda utang. Teuda utang. Nam goe maulid terutang. Na nyang raya utang. Meubuleuen keudeh barô glah. Pakon teuda utang, ka keuteudeung. Pakon ék sampai terutang, wallahu alam. Lôn secara pribadi yang bertanggung jawab dalam pekerjaan nyoe, secara logika teungku kan, han teuda utang. Pakon han teuda utang, tapeugét khanduri maulid, hana mungken teuda utang kan. Kon nyan tapeugah sabe-sabe. Bék ya teuda khanduri maulid, abéh ubé abéh, han teuda utang. Karena nyan buet taat, yaj'al lahu makhraja. Tanyoe karena tapatéh peurintah Allah, tasayang keu Rasulullah, tacinta keu Nabi, han mungken Allah Taala geupeususah geutanyoe. Tapi engku ceuet-ceuet bak tamita péng tabayeue utang. Peugét meuseujid nyoe terutang. Ah, watée dudoe utang nyang gadôh, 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 gadôh keudroe aju-aju. 2 thon nyang ka u likot. Nyoe ka lôn jaweueb beu. Karena ka roh meupeugah, ka keu tapeugah. Thon barô ngon thon barô i likot nyan. Maulid barô ngon maulid i likot. Maulud keutujoh ngon maulud keulapan. Lôn duek ngon lhée boh keuchik. Lôn tanyong dan lôn peugah masalah. Nyoe tanyoe sabe di tapeugah maulid meunoe-meunoe, meunoe-meunoe. Kiban cara ubé lagée nyan? Geujaweueb lé ureuëng tuha. Ha, lé keuchik, lé ureuëng tuha-tuha, hana kamoe tu'oh tapi ya. Hanya kamoe utang tabayeue, mita péng tabayeue saban-saban. Hana mungken lôn peugah. Lôn hai tamong lam rumus. Watée lôn ingat-ingat hana mungken. Sabab nyang ka tabeuet han tertekan geutanyoe. Artinya, utang na, bék susah jeuet. Utang jeuet na, hana masalah na utang. Tapi tanyoe bék beubat, bék sakét ulée teuh jeuet. Man kiban teujawab, Abiya. Watée lôn pareksa dudoe lôn tanyong, padum droe lé fakir miskin lam gampông tanyoe nyang hana trok geujak bak maulid? Na ureuëng tuha di gampông nyang sakét-sakét, kadang-kadang gobnyan han trok geujak lé bak maulid. Galak-galak geuneuk ngieng buet ramé-ramé. Hawa-hawa geuh keu bu maulid, tapi gobnyan han geujak. Pat Matang Girek gampông geuh. Han trok geujak keunoe karena na soe miet. Na ureuëng sakét lam gampông tanyoe nyang ka hana beudôh lé. Na ureuëng gasien lam gampông tanyoe, maulid geuteupeue gobnyan dan sehat geuh, tapi han geujeuet jak. Peue sabab? Hana seudeukah meu-5 ribée sajan geuh. Han geujeuet tamong sabab meukaleueng ngon celeng amal. Gara-gara meukaleueng ngon kotak amal, malée mata geuh. Na ureuëng gasien nyang modern nyan, meunyo na neutulông tuléh that. Padum droe jumlah ureuëng nyang modern nyan dalam gampông tanyoe? Pakon? Neutuléh ka ju ilée. Maka 2 thon nyoe teungku. Nyoe lôn lakée meu'ah beuh. Bék na upat lôn. Nyang ka neuupat ka kupeumeu'ah. Nyoe beungoh uroe raya ka kupeumeu'ah. Si ureuëng droen tukang peugah keu lôn. Nyang hana neupeugah lé ureuëng droen, soe peugah gob jupot that. Kan piléh-piléh gaséh. Droen nyang sehat, neujak, neujak, hana jak salah droen. Tapi nyoe kon pandangan lôn, pandangan ureuëng tuha geutanyoe. Di gampông Meulasah Blang na padum droe, Blang Meulasah Blang Lancang na padum droe, Meulasah Lancang na padum droe. Lôn hôi aneuëk droeneuh nyang aneuëk Lancang Raya. Nyang ka glah, nyang ka rayeuk-rayeuk glah inoe dayah lah, generasi-generasi pertama. Ka lheueh na catatan mandum, mulai thon nyang ka u likot ngon ata baroe. Na khanduri cem. Nyoe kupeugah ngat bék na upat lé. Ha, bék na lé upat, bék na ureuëng kheun. Keu sinyan geubi keu kée tan. Si pulan, si pulen. Nyan desya nyan. Meunyo hana neupeugah uroe nyoe han kupeumeu'ah that. Meunyo nyang brat-brat that neuupat han kupeumeu'ah that. Ngat jra nyan. Nang bunoe bian yue peumeu'ah gob. Hana kutu'oh lé nyang beutôi lagée ban. Boh ka idon hana neuupat lôn, kok brat seunang nyan. Na meuninggai kukai lôn. Golom, nyoe kan arwah nyang dong nyoe, mantong udeb ku. Ha, kan arwah. Cok sie nyan bacut ala kadar lôn peugah bahwa nyoe ka bungkôh keu sie, ka jak jok keu ureuëng sakét lam gampông, geupajoh hana geupajoh hana urusan. Jak jok lé. Teukeujot keu ureuëng nyoe di lôn peugah jak jok. Pakon Nabi Adam payah tajok geujak keudroe? Hanjeuet. Nyoe payah jak jok, nyoe keuputosan nyang deuh bak lôn jak jok. Jak jok terus. Nan teupeue keujadian até jak jok lé ureuëng nyoe BO. Lhée krek nyang keu sie. Sidroe lagée rumoh ataupun dua droe lagée rumoh. Thon nyang ka u likot hana utang. Hana utang. Rupa jih terutang barokon na ureuëng lam gampông nyang geukheun. Gobnyan memang hana mampu geujak. Kon beureuwakai geuh, kon hana galak geuh keu maulid. Ladôm ureuëng hana geujak droe geuh cit. Dak peubrok até droe geuh keu geutanyoe panitia. Nyan mumang geuh nyan. Nyang ka sakét ulée geuh nyan, tameudoa, puasa nyoe beupuléh geuh. Ha, ka lheueh geumoe ubat, ka 30 neuk pulang. Ha, 30 malam Ramadhan. Hana utang. Watée peutreun buku, hana utang. Alhamdulillah. Karena geukheun lé ureuëng nyang gampông, lé ureuëng tuha-tuha nyang meureumpok kuah saboh aweuek. Ya Allah, ya Rabbi, ingat gabia keu lôn goh. Geujak jok kuah keu lôn, alhamdulillah, hawa-hawa lôn, tapi han ilôn jak. Neubri, ya Allah. Bék susah panitia, beuseuhat abia, beuseuhat ureuëng nyoe mandum. Neubri, ya Allah, bék na kendala di lapangan. Neubri, ya Allah, keumeunangan dunia dan akhirat. Nyan doa ureuëng nyan rupanya nyang geuteurimong lé Allah. Barokon na ureuëng susah ngon buet geutanyoe. Nyoe neucitanyong bak keuchik-keuchik droeneuh, bak panitia, na lôn peugah tanyoe peue hana. Baroe. Tapeugét maulid baroe, alhamdulillah. Perdana lagée nyan tapeugét inoe Rohul Mudi. Tajak cok aneuk yatim lhée boh keucamatan. Nyang trok tabi khanduri, nyang hana trok takirém. Tajok seudeukah bacut sapo keu awaknyan. Ubé na mampu, ka tamita rata sagoe. Beungoh maulid, lôn yue jak jok. Lôn peugah bak ureuëng nyoe, watée ka kajak jok bu, bak data nyang ka lheueh geujok lé keuchik ban lhée boh gampông, ka meureumpok ngon lôn beungoh. Padum boh gampông mandum na seudeukah bak lôn bacut keu ureuëng nyang hana sie geujak nyan. Padum boh pakét, seukian Nabi. Lôn jok seudeukah ala kadar. Hana le, mungken meusigoe ngon bloe ubat hana. Nan teupeue keujadian? Leubeh béng maulid baroe. Dubna na leubeh, leubeh seudeukah. Hana soe keuneuk bayang leubeh, meunyo lagée nyan tapeubuet-buet. Tapi ureuëng jih kobra teunang geuh. Phon ilée ka geukheun alhamdulillah, kobra teunang até geuteurimong kuah. Dudoe geungieng na seudeukah bacut. Na ureuëng tuha geuklik meu'eun-eu'eun. Geucom awak nyoe, geucom cucoe. Geukirém saleuem keu lôn. Watée ipeugah teungku lôn-lôn weueh lôn. Begitu terharunya mereka. Begitu bahagianya ureuëng nyan. Bahkan geumeudoa, mandum geumeudoa, "Ya Allah, beumudah raseuki keu Abiya nyan, ya Allah. Beujai péng geuh nyan, ya Allah." Lôn ata geumeudoa lé ureuëng nyan. Man na le péng neuka Abiya, nyan beungoh nyoe gohlom. Laén treuk teuka tapeugah ka leubeh ka na preh lôn inan. Nyoe meuka awak nyoe orang Hansip, beuklam keu ketua pemuda Karakudeut, hai Hansip bai. Nyang teuneuk jok keu aneuk miet nyoe. Nyan tapeugét milék cék nyang pat bacut. Tabayeue utang na BU-BU sapat. Hai syedara meutuwah, sumpah Nabi, Nabi hana neumeusumpah barangkaho. Maka bék kriet. Dan nyang brat that beutapeuingat, beutaingat beungoh nyoe. Nabi na neupeuudeb saboh sunnah. Nyang sunnah nyan geutanyoe uroe nyoe seudang taamalkan. Teuh, nyang kon saling meumaafkan, tajak meusaweue-saweue, tajak meujak-jak. Jak saweue ma, saweue yah, saweue syedara, saweue gurée dan lain sebagainya. Tasanton aneuk yatim, meuhi meupaksa watée phon tapeubuet. Tapi buet nyang geutanyoe peubuet nyan keudroe teukan keu gob. Nabi neucok aneuk yatim beungoh uroe raya beuh. Lôn ulang sigoe treuk, Nabi neucok aneuk yatim phon. Nabi meunyantun, neucok aneuk yatim neukiban neusanton lé Nabi, leubeh bak neusanton aneuk droe, neupeuseumanoe. Ka dijok-jok seudeukah waribée ngu nyang neupeubuet lé Rasulullah. Ureuëng-ureuëng mukmin, muslimin muslimat teulat seumayang uroe raya. Ka trok watée seumayang, gohlom neuseumayang, Nabi gohlom trok masjid. Peue sabab? Nabi rupanya teungoh neuurôh sidroe aneuk yatim nyang jak seutôt Rasulullah. Ineuk jak tanyong pakon ayah jih meuninggai. Ineuk jak tueng bila, ineuk jak tanyong tanggong jaweueb bak Rasulullah karena ayah jih syahid, sehingga jih geukeubah lé mai, mai geumeukawen ngon agam laén, jih aneuk yatim hana soe hireuen, meuabée-abée, hana soe meungon ngon jih karena jih kuto hana bajée. Neukalon lé Nabi lam kawan aneuk miet ramé-ramé meu'en, na sidroe aneuk nyang dia tidak punya kehidupan. Ie mata meuléng-léng, kiban neungieng hi teungku, ie mata ka meusapat ngon abée, itam ie mata iteubiet. Abée peunoh bak badan. Bée meulimpah khem karena hana soe hireuen. Aneuk yatim cut. Umu jih mantong beulasan tahun. Jak seutôt Rasulullah cukup jiôh, hana ituri jih Nabi Muhammad nyan teuh. Pat nyang ramé ureuëng jak tanyong, Muhammad nyan pat? Pakon lôn na peureulée bacut. Karena ayah lôn pulan-pulan pulen-pulen. Watée Nabi neukalon aneuk miet imeu'en-meu'en beungoh uroe raya dikeue masjid. Geukalon jih imeu'en iyup bak keuruma hana soe peureumeun. Ipakat rakan droe bak ureuëng laén han itueng lé ngon laén. Neubeudôh Nabi neuputoe. Neutanyong lé Rasulullah bacut-bacut, Nabi neuklik hana teubendung air mata. Nabi merasa bersalah. Nyoe lheueh nyan teungku treun ayat, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Dan ilikot-ilikot nyan ka lheueh geupeutreun ayat lé Allah Taala teuntang aneuk yatim dan ureuëng gasien. Neucok aneuk nyoe lé Rasulullah singkat tapeugah neupuwoe u rumoh, neuseumanoe deungon jaroe droe. Hana neujok bak Siti Aisyah, hana neujok bak Fatimah, hana neujok seumanoe bak ureuëng laén. Neumat bak jaroe lé Rasulullah karena ka jeuet ijak keudroe. Neumat bak jaroe neubimbing neupuwoe u rumoh, neuseumanoe deungon jaroe droe. Neubuet kalang-kalang nyang na bak badan, neupeugleh ukée lé Rasulullah. Teulat teungku seumayang uroe raya karena Nabi teungoh geuurôh aneuk yatim. Watée yatim droe lé Rasulullah hana lagée nyan. Karena na aneuk tukang urôh, meunan-meunan lah keujadian. Tapi aneuk nyoe hana soe urôh teungku. Jih yatim, tapi ka lagée yatim piatu. Lheueh neugantoe bajée-bajée lé Rasulullah, barô geupeuteubiet aneuk nyan bak teumpat meu'en-meu'en. Neubeudôh Nabi neutamong dalam masjid. Óh watée ka mulai seumahyang, watée ka mulai khutubah, Nabi neulakée meu'ah bak umat Nabi, bak umat neuh, bak para sahabat, bak jamaah, pakon teulat seumahyang beungoh nyoe. Neupeugah lé Rasulullah keujadian nyang ban neuhadapi tanyoe. Nyoe sunnah. Kamoe ateueh nama panitia, lôn ateueh nama ketua panitia. Bék neujak peugagal kamoe teungku gara-gara droeneuh hana setuju. Nyang keujeuet lôn amanah bak ketua pemuda jemput siat. Meunyoe memang awak nyoe hana ngon ijak, na kendaraan inoe dayah nyang hana moto lam gampông, na moto inoe dayah. Uroe raya haji nyoe bék na nyang tinggai aneuk yatim piatu hana trok u masjid. Meunyoe hana lôn tukang jak cok. Wak cok rumoh. Lôn peudeh moto beungoh uroe raya lôn teubiet. Lôn jak cok aneuk yatim ngon aneuk mutui nyang na dalam gampông. Lapor. Teuh aneuk miet nyang hana phé teubiet karena mak sakét kadang-kadang hana soe mé. Bék gara-gara droeneuh meunan-meunan neutangani, neujak peudesya kamoe ureuëng tuha. Neupeudesya lôn, neupeudesya keuchik, peudesya teungku imum, neupeudesya tuha peuet, neupeudesya tuha lapan, neupeudesya keutua peumuda, neujak peudesya kamoe ramé-ramé. Masalah droeneuh hana neujak u meuseujid nyan urusan droeneuh. Tapi aneuk yatim nyan kan aneuk droeneuh. Nabi neupeugah, "Ainama takunul aitam fa inni abi." Di mana pun anak yatim berada, nyan aneuk, nyan aneuk lôn beuh, uroh Nabi neupeugah siat. Tolong jaga mereka. Meunyoe peureulée geutanyoe peureulée keu Nabi, jaga aneuk nyoe syedara meutuwah. Maka tapaksa droe, man ka siat agoe santunan, kan hana gasien dalam pada santun-santun nyoe. Lôn lakée meu'ah beurayeuk that, meunyoe memang bak lôn peugah beungoh nyoe teugah bacut. Karena sabe-sabe lôn kalon dari Lancang, ideh Lancang pih ureuëng geumeungeuluh, panitia meungeuluh, aneuk yatim ka hana abéh trok. Hana ijak u meulasah karena hana soe mé. Hana soe jak cok, hana geuteupat. Di Blang Lancang pih lagée nyan, i meulasah Blang pih meunan. Até seumeujid beungoh uroe raya pih meunan. Pakon tasantun beungoh uroe raya? Karena di antara pahala nyang geukeubah lé Allah di ateueh jaminan Rasulullah adalah para penyayang nyang na bak uroe raya. Bék neupuweueh até awak nyoe. Han tareumpok jak seutôt u rumoh. Leubeh-leubeh lôn hana abéh lôn tupat rumoh awak nyoe mandum. Lôn ka lôn duek dalam gampông ureuëng droeneuh. Dai tanyoe na aneuk yatim syedara teuduek. Bék brok akai, ka hana tabi, bék tadengki. Ka hana tasayang, bék tabenci. Meunan geupeugah lé ureuëng tuha. Ka hana tabri, bék tadengki. Ka hana tasayang, bék tabenci. Ka han tajok, bék tamé-mé haba. Bahaya nyan nunggu. Tatamah. Beuklam na seudeukah. Ha, nyoe keu tapeugah pengumuman detail. Dari Lancang na seudeukah sebagaimana biasa. Lôn yue kot, bék neubagi mandum. Takeubah keu beungoh uroe raya biôh. Ata malam 27 bah pakék jak bloe bajée. Dub nyang na mudah, ubé na mudah nyang na bak geutanyoe. Neukeubah mubacut. Keu ngon tabagi beungoh uroe raya takot hana péng laén. Ka tameukeubah-keubah. Péng dasar dari gampông. Pancéng dari gampông, nyang han sép teungku, dubna tapakat jok, tatamah, lôn lôn mita pat nyang jeuet lôn mita. Alhamdulillah, sabe-sabe na pat tamita. Beungoh nyoe juga lagée nyan. Beuklam, lheueh lôn tanyong bak keutua pemuda lhée boh gampông ka lheueh geujaweueb. Ka lheueh geumé seudeukah dari gampông. Ka lheueh lôn tanyong ka meudup. Na payah tamah? Payah, Abiya. Padub tatamah? Hom padub tajok. Lôn tanyong, uroe raya barô padum? Nyang bék tatreun glak, meunyoe memang hana teupaksa han tatreun. Hana péng malam nyoe tamita. Meunyoe bit han sép, ngat tatelepon ureuëng, talakée péng beuh. Keu aneuk geutanyoe singoh beungoh, bék weueh. Awai geupeugah Abiya 150, bék lé tatreun bak 150. Nyoe kali nyoe ka han ék tatamah, bék tatreun glak, tadong bak thot. Tamah dah. Padub tamah? Meunyoe hana salah lôn beuklam payah tamah 5 juta 6, ah. 5 juta 6. Seudeukah dari gampông 3 juta sekian, deungon jumlah aneuk yatim mandum ngon aneuk yatim inoe dayah, tatamah ngat trok 150 sapo, lôn jok meulalui lôn. Ata gob jok si lôn. Karena ka geuteupeue na acara inoe. Na acara nyoe tapeugét beungoh uroe raya dan pat laén ka ipeugét teununggu. Bék tanyoe tajak treb. 150. Alhamdulillah, nyoe lôn peugah pengumuman, ladôm aneuk miet hana geuteupeue lé mak. Bék jak bloe-bloe marcon. Nyan péng awak nyoe beuh. Neujaga beugét. Bék rôh tanyoe ureuëng khianati harta aneuk yatim. Nyoe teungku sunnah. Udeb lôn, maté lôn, ata nyoe kon ata lôn. Dan kon ata ureuëng tuha gampông, ata ureuëng Islam. Maka bak beungoh nyoe, sebagaimana biasa, tanyoe tasantun awak nyoe ubé na mudah. Nyang ka lheueh geupasoe amplop, aneuk yatim Lancang ka lheueh tajok bak pemuda Lancang. Aneuk yatim Meulasah Blang ka lheueh tajok bak pengurus Meulasah Blang. Aneuk yatim Blang Lancang ka lheueh tajok bak ketua pemuda Blang Lancang. Aneuk yatim nyang na i dayah nyang ubit-ubit, ha, nyang tapeuroh dalam santunan, nyan kareuna dayah iduek di meulasah Blang, ka lôn pula bak aneuk muda, bak peungurus aneuk yatim nyang geuutus lé keuchik dari meulasah Blang. Ilôn cuman tugaih lôn pakat. Bék neupeumaté buet nyoe Teungku dan bék neupeudosa kamoe. Meunyoe buet nyoe gadôh, sabe-sabe tanyoe meudosa deungon Allah, meudosa deungon Rasulullah. Kareuna di antara sunnah bak beungoh uroe raya, cok aneuk yatim, peutimang, ubé ék tapeutimang. Peubahgia aneuk nyan, beulagée sama deungon aneuk laén. Alhamdulillah, mak dan ayah, teungku-teungku banmandum. Seumoga tanyoe nyang mantong na suami, lakée ridha lakoe. Bék na bak geutanyoe ureueng inong tajak gunci pintoe rahmat Allah. Ughliqa futihatis sa'adah fil baiti, neupeugah lé para ulama. Terkuncilah pintoe rahmat Allah bak saboh rumoh apabila zaujah yartafi'u sautu ala zaujih. Ada perempuan yang suaranya lebih besar daripada suara suaminya, maka rumoh nyan sabe-sabe dalam bala geupeugah. Pakon rumoh tangga tanyoe hana bahagia? Meunyoe ureueng inong ka leubeh raya su bak ureueng agam, meunyoe ureueng agam ka geumeuraya su ngon ureueng nyang hana patot geumeuraya su, ureueng inong kon geuyue deuet-deuet. Ureueng inong kon ureueng kheun theun deuet bak lakoe. Lé lakoe juga kon ureueng theun deuet bak peurumoh. Lé aneuk kon ureueng theun deuet bak ma bak ayah. Meunyoe ka meuhi paké dalam rumoh tangga, nyan bahagia geucabot, malaikat rahmat geuminah. Leubeh-leubeh ka teumeunak-teumeunak lam rumoh. Kana bahasa caci maki, kana upat dalam rumoh, karena namimah, karena fitnah-fitnah dalam rumoh tangga, nyan hana lé bahagia. Bahagia nyan teungku deuh bak ata hana haleue beuh. Ipeuleumah seunang lé Iblih bak ata nyang geupeuhareuem lé Allah. Hai syahram tuah nyang pancu udeb tanyoe kon gob, yang menghancurkan hidup kita adalah diri kita sendiri. Maka meurunoelah, meureundah di hadapan Allah, tameumaáh-maáh beugét-gét. Tawoe inoe sebagaimana biasa. Meunyoe toe deungon lampôh jeurat, deungon jeurat mak jeurat yah, nyang ka takubah mak lam peureudée trieng, nyang ka takubah ureueng syik nibak peureudée tutui, nyang ka tatiek keuluwarga lalu tiek bak pisang, uroe nyoe teungku jak yak saweue, yak baca meusikrek doa, yak baca paleng kureueng meulhée goe trok, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit, huwa hayyun daimun la yamut, biyadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir." Beurangkasoe mantong nyang watée geujak bak kuburan, geubaca kalimat nyoe lhée goe, insya Allah, Allah akan geucabot azeub nyang na dalam kuburan nyan seubanyak 40 hari. 40 uroe, 40 malam, geupeukureueng azeub lé Allah gara-gara nyan tabaca. Peue teuma nyang hanjeuet teuh. Maka beujeumon-jeumon tajak beuet. Nyoe, insya Allah, beuet uroe Jumaat. Kareuna Jumaat idong uroe raya keulhée, ka kheueh abéh puasa nam. Jumaat ukeue, keudroe na ureueng inong, ka na beuet ateueh balée, insya Allah. Keu geutanyoe ureueng agam, minggu ukeue, malam minggu ukeue, ka na beuet, insya Allah. Ha, tameudoa beuseuhat mandum. Bék tapinah-pinah droe bak buet nyang geugalak lé Allah. Bék tameukarat-karat syahram tuah bak buet nyang geubenci lé Nabi. Seumoga tameungerti, seumoga geutanyoe tapahami, nyoe kheueh nyang dapat lôn sampaikan. Andai kata na keusalahan dan keusilapan bak lôn sampaikan, beungéh peurasaan, meuri hana mangat, lôn lakée meuáh di ateueh keukurangan. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.